Tala mai le Ofisa o Leoleo mai Counties Manukau i Aukilani, o lo o lipotia mai ai e toatolu ni taulelea ua lokaina nei e leoleo i le taeao nei o le Aso Faraile i le pe tusa o le tea o le itula e 11. Faaalia mai le ripoti mai le Ofisa o Leoleo o se taavale na latou tuliina mai ina ua afe atu ina ua le afe atu i se siaki na faia. Na maua i le masini pueata a le helicopter a leoleo o lo o ua afe atu lenei taavale i le lotoa le aoga a Otahuhu College. Na taofia e leoleo le ulufale atu o matua faapea ma tamaiti o le aoga lenei a Otahuhu College faapea ma le aoga a King's College e latalata ane i ai. Na muamua maua i laua e toalua o alii e toatolu ae toe maua mulimuli ane e leoleo faaaupegaina i le hallway e le aoga o Otahuhu College le alii lona tolu o lo o lafi ai. O lo o momoli mai le faafetai a le Ofisa o Leoleo mai Counties Manukau i tagata lautele faapea foi aoga nei e lua a le Otahuhu College ma le King's College ina ua latou galulue faatasi ma mafai ai ona toe faaauau polokalame mo lenei aso.